Үүммүт үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бэтин сэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсэтэбит. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон аҕыс 94, 209, 22, 62 нүөмэргэ биһиги студиябыт WhatsApp нүөмэригэр эһиги илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын ыытал оруоххутун сөп. Бүгүн кимнээх кэлэн ылдьыттыахтара, кимнээх кытта билсиэхпитий диэн интириэһиргириэп буолаххытына билиһиннэрии. Мол курдук бастакы түһүмэхпитигэр биһиэхэ эт-хаан уонна ис турук ситимнэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Манна биһиэхэ ыҥырыылаах энергопрактиктар кэлэн ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ дьылабый таҥас туһунан биһиги Таисия Васильеваны күтэбит, кини стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ. Ону тэҥэ эти-сиини уһугуннарыахха, чэбдик буолуохха диэн оттон эмиэ рубрикабытыгар биһиги фитнес-тренеры Лена Жиркованы ыҥырдыбыт. Уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар биһиги Бэрдьигэстээхтэн ыалдьыттары күүтэбит. Чаруши звуки древнего дерева диэн проект туһунан кэпсиэхтэрэ. Сүтөгөр үтүө күннэн тэбиэрибитин саҕалыыбыт. Бастакы ыалдьыттарбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ Прасковья Махарова, энергопрактик, коуч, массажист кэлэн олорор. Ону тэҥэ Мария Кривошапкина эмиэ энергопрактик, коуч уонна массажист буолаллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Настроениет хайдаҕый? Үчүгэй. Кырдык долгуйабыт ночой. Сөп, чэ, билигин булаана бастан туран бу интэриэһинэй тылы диэххэ да, энергопрактик диэн аһардым. Бу туһунан билиһиннэриэххэ, кини тугунан бу дьарыгырар киһи буоларый? Кылгастык эттэххэ, киһи ис туругун эйгэтин кытта араас ньымаларынан үлэлэһэбит биһиги. Анну билигин саҥа үйэҕэ диэххэ дуу, саҥа үйэҕэ элбэх баҕайы саҥа ньымалар таххан иһэллэр. Оннук эбит, оннук ээди. Элбээтэр элбээн иһэр. Кинилэр наһаа сымнаҕастар. Уонна киһи ис туругун били түһэн хаалабыт дияллара, түһэн хаалабыт санааҕа ылларабыт, настарыанньабыт түһэн хаалар. Онтон сылтаан ыалдьабыт, араас түбэлтэлэри тардан ылыахпытын сөп. Ону чөкбэтик ол сымнаҕас баай ньымаларынан маннык киһини чөкбэтик Үһэ таһаарар. Үһэ таһаарар хайбаһа. Сүргэтин көтөҕөн да. Хан тирэһинэй дии. Аны кроватикатын аһабын да. Аны чэпчэки баҕайы. Онно биир эрэ чаас, балтараа чаас иһигэр киһини наһаа чүрдик үһэ көтөҕөн таһаарар хайбаһа. Киһи этэ хаана сымнаан, настроениета көтөҕүллэн маннык тыган киирэн барар диэххэ. Наһаа ну хайдах гыннахпытына диэххэ уонна эһиги арба бэйэҕит бу тула студия арыммыккыт Онно дьэ бу киһи сүргэтин көтөҕөҕүт, энергиятын өрө көтөҕөҕүт, ону тэҥэ өссө туох баарый, тугу гынаҕытый? Өссө биһи массаж оноробут онно, пять континентов. Ону үөрэтэбит дьоннору. Бу ис туохпутун истэрбитигэр, турукпутугар, эт хааммытын истэрбитигэр онно эмиэ үөрэтэбит туохпутугар, студиябытыгар. Ити туох диэн хардын дии? Бес көрүҥнээх массаж диэтин дии. Ол хайдаҕай? Бес көрүҥнээх диэн атак ити основателя француз Оливье Хансбергер диэн. Кини сүрбэ сыл иһигэр вообще эти туох методтары массаж методтарын чинчийбит үөрэппит үөрэппит онно маннык барта маннык туох ти ис киэнэ отдельно маннык сырай киэнэ эмиэ маннык аны кини бартын холбу ылан онорбут эти массажы. Массажка? Ити массажка вообще туох киирэр классическай, тайскай, ломи-ломи, аюрведическай, уонна рейки, энергия рейки диэн маннык выпускаются онно массажка. Инник эбит, аха. Интириэһинэй баай онно маннык туох маннык туох ийэм буотах. Күстээх массаж Күстээх баай бile хас биди бычыҥар тиийэй буотахта. Маннык сымнаҕас, онно маннык хайдах Киһини хынньатар да. Аха, хынньатар, уонна маннык хатер даже ыраастыыр. Киһини именно ыраастыыр. Этин хааны энергиятын бартын ыраастыыр. Аны ол киһи үөрэтэн көрөн-көрөн баран, тоҕо бу бартын арааралларый диэн, ну тоҕо энергия туспаный, тоҕо эт-хаан туспаный, тоҕо эт-хаан буола барыта туспа сылдьарый диэн бартын холбоон оннук биир массаж көрүҥүн таһаар, ну, таһаарбыт. Билигин самый лучший массаж в мире диэн ааттыыллар кинини. Баһар буолбута уонча эрэ сыл буолла, ол иһигэр аан дойдуга бардыгар тарҕанан иһэр. Манна бу биһиги сайын үөрэтэр киһитин ыҥыраммыт диэххэ Москваттан ыҥыраммыт бэйэбит эмиэ үөрэммиппит. Ана минээн аха. Аха. Оту уонна билигин Бу дьоҥҥо оҥоробут. Хатар наһаа интэриэһинэй дии. Били мин өйдөбүлбүнэн олох күүскэ манна килбийии, олох быччыҥнары били өһүлүү курдук эбит Биһэ миэнэ дии буоллаҕына. саныыр этибит. Биһэ миэнэ дии саныыр этибит. Ол гынан баран ити массаж улахатыҥҥа үөрэнэр. Маннык сымнаҕас баҕайытык киһиттэн киһини наһаа күүскэ үчүгэйдик сымнатыахха сөп. Холобур, наһаа күүрэ сылдьар киһини өссө маннык баттааммыт өссө гынан хаалабыт, өссө ыллан хаалыахпытын сөп аха. Онтон кини буллаана хайдах эрэ чөбө техникалаах хатаан тылбытынан бардым баһара интэриэһинэй буола. Хадыр эти ол ата маннык били маннык имериен диэн да эбэтэр били олох анаан минээн били точечнай ол эбэтэр анаан минээн олох били наадалаах точкалар баттаан бу хайдаҕай көрдөрүөххүтүн сөп эбэтэр бу илиин илиигэ эбэтэр барыта сымнаҕас баайы но Отой интенсивный эмиэ чааһа баар буолла Да. Туохка массажка. Так, ага, интириэһинэй баайы. Атын баҕайы диэхпин. Атын баҕайы массаж аха. Уонна чөбө искиинин бартын массажтыыр, сырайгын эмиэ чөбөтүн массажтыыр, илиигин бартын, түөскүн тох бар. Икки час иһигэр туох баар олох атаххыттан төбөҕөр дылы бартын уонна өссө энергияҕын эмиэ көннөрөн таһааран, үөһэ таһааран маннык сүрэххэ чөбөтүк арыйар. Чөбөт сүрэҕи арыйар. Хаддер олох киһи ымсыыра халыры. Атын ити бес көрүҥэ диэтибит ханнык-ханнык баарын ааттаталыахха. Ломи-ломи китайский, аюрведа, шведский, уонна классический уонна энергия холбоон. Онто эһиги бэйэҕит саамай ханнык көрүҥүн туһанаҕытый? Биһи барытын туһанабыт. Барыта биир массаж барыта биир биир комплекс курдук киирэ сылдьар. Ити барыта киирэн сылдьар онно туох нуччалыы эттэххинэ истинная забота и истинная любовь диэн маннык арыллар. Этиҥ хааныҥ ону билэргэ үөрэнэр. А то вообще биһи студиябыт итинэр ярга сыллаах. Ити массаж ити массаж ити биир эрэ көрүҥэ буоллаҕа дии. Ону таһынан элбэх энерго практикалары туһанаммыт, араас ньымалары туһанан киһи именно этэ-сиинэ барыта аһылларыгар ол онно сыллаахпыт суруктаахпыт диэххэ сир наһаа улаханнык уларыйа турар, эппит хааммыт онно кытта бииргэ эмиэ уларыйа турар. Аны хороҕор биһи эппит ситэри успейдаабат диэн хайдай успейдаабат диэн ану түргэтэтэн үчүгэй баайтык ыраастаан барытын маннык киһи тэҥҥэ бириэмэни кытта барарыгар ол онно бар ну ол онно саллаах. Ону хайдары бу көрө олороммун, кэпсэл олороммун кэрэ аҥаардаргар аналлаах быһалаах дии санаатым. Ол гынан баран бараларыгар быһалаах дии. Бараларыгар. Аха, хас саастарыттан манна сылдьахтарын сөбүй? Ноль. Аа, оҕолору эмиэ олох кыра эһээхэй Аха, кыра ото Холобур эһээхэй оҕо иһин биир уже бэйэтэ маннык туох буоллаа дии. Аһаҕас. Аһаҕас уонна тугун истэр эт хаанын иһин. Ити энергопрактика диэтибитти ньымалара чубу массаж буолбатах. Атын ньымалар холобур онну биһиги үөрэтэбит киһиэхэ барытыгар киһи барыта үөрэниэн сөп. Ким эрэ олох айыллыбыт, буолбатах киһи барыта үөрэниэн сөп үчүгэй баҕайытык итинэн оҥорорго оччоҕуна хас биирдии ыал бэйэтин оҕотугар, бэйэтин оҕолоругар, бэйэлэригэр, кэргэттэригэр оҥоро үөрэниэхтэрин сөп. Үчүгэй баҕайытык оччоҕуна сымнаан, маннык сымныыгын аһаа. Уна элбэх элбэхтэ били сири кытта айылҕаны кытта буну хитимиин диэн бар дии истэбиир күннээҕи олохпутугар ону хайдах буолаахтык эһэ бу маны хибээстиигири бу үлэҕитигэр студияҕытыгар диэххэ хайдах көрөҕүтүй? Сибирде. Сири кытта хитими. Оттон биһи эппит хааммыт уопсайынан сиртэн оҥоһулуннаҕа диэн барбыт диэн да. Ол иһин туох диэн Биир ити экосистемаҕа киирэбит буоллаҕа дии. Сир онно киһи. Аха. Урут наһаа элбэхтик холобур мин маннык эппиттэн көтөн хаалар этим диэххэ да. Киһи ороҕор били олох били күннээҕи түбүккэ баран хаалара. Аттанаха медитациялаан дуу или аһара үлэлээн дуу олох таххан баран хаалаҕын то бу инникигэр сылдьаҕын то кэнникигин саныыгын то өйүҥ санааҥ ыраах диэн ханнар онно сылдьар. Онтон ол ньымалар бары эйигин бу манна баар буоларга үөрэтэллэр. Бу хип билигинэн бу манна бааргын. Бу хип билигин эккин сииҥҥин кытта. Аха, бу эн бэйэҥ эккэр, бу эн манна орто дойдуга кэлбитиҥ, бу эккэр төрөөбүтүҥ, бэйэҥ кинини талан ылбытыҥ диэн онно үөрэтэҕин. Ону үчүгэй баайтык билиилэрэ биһэппитин ырааһыран истэҕинэ, энергиябыт ырааһыран истэҕинэ, өйбүт санаабыт ырааһыран истэҕинэ, били бэйэтэ аһыллан иһэр. Онтон наһаа үчүгэй. Били хаһан эрэ олох кинигэни ааҕыма ин диэбиттэрэ бэйэтэ аһыллыа игин диэн онуха өйдөөбөт этим холобур миэхэ кыттах кинигэни аахпакка киһи тугу эрэ билиэн сөбүй игин дии саныыр этим а так Бу кэлин, бу бүтэһик икки, полтора икки сылга. Үчүгэй киһи билиитэ барыта баар онтуката бэйэтэ ис иһиттэн аһыллан киирэн бардаҕына киһи олороругар бу орто дойдуга тугу гына кэлбиппин игин диэн просто просто сүтэн хаалаллар. Ол киһи бэйэтин уран толкуйун биле онно бэйэтин иһиллэнэригэр наһаа туһалыыр эбит. Ити кыдьык олох хөпкө эттин кыдьык киһи күннээҕи били түбүгүнэн олорор, дьэ оннук гыммыт киһи, маннык гыммыт киһи эбэтэр ааспыкка оннук буолбута, былырыын оннук буолбута диэн уруккунан олорон хаалан хөпти. Онон сүрдээх наадалаах судья кыдьык олоххо киирбит үлэлээн хаҕалаах эбитчи. Кэлэн ыалдьытаактар махтаныахпын баҕарабын. Өссө даҕаны оттон элбэх киһини куруук үөрдэ, көтүтэ, үргэтин көтөҕө дии тураргытыгар баҕарабын. Үтүө күнү. Уонна оттон көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас оптуорньук ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ситигир үтүө күнүнэн биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук билигин ыалдьыппын билиһиннэриим, билигин биһиги быстах хомуурга барбыттарга көмө диэн тема тула Тон Ирина Савинаны ыҥырдыбыт. Кини гражданскай килбиэн бэлиэ хаһайына буолар, ону тэҥэ илии сылааһа истэнэр сыах салайааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хайа Көрсүбэтэхпит өрдө буолла. Икки нэдиэлэ ааста. Оннук. Ол кэм устата буланыттан биһиги Оттон ааспыт сиргэ эмиэтэн турардаахпын улуустарынан мастер-класс биэрэ барыахпытчен. Онтон Тааттаҕа дьиэппит кулун тутарга. Онтон булана бу муус устар 14, 15 күннэригэр Сунтаарынан Ньурбанан сылдьан кэллибит. Сырыыбыт туох да үрдээх туох буолла диэххэ сөп. Таһаарыылаах. Таһаарыылаах буолла. Тоойутэххинэ буллаҕына ити улуустар ити Сунтаар улууһа да буоллун, Ньурба да улууһа буоллун үрдээх көхтөөх сомоҕолоох күстээх улус буоларын дьэ илэ харахпынан көрөммүн итэҕэйдим. Хэп ити да иннинэ билэр этим, истэр этим. Хэп ол гынан дьиэтэх дойдум буоллаа дьиэнаммын билбэт этим. Ол дьэ илэ харахпынан көрөммүн сөхтүм да дьиэххэ сөп, соһуйдум да дьиэххэ сөп. Сунтаарга хэт туонча киһи кэллэ. Мастер-класс бүтэр. Хэп зал биэрбиттэр улаханнаахай зал, онно баппаккабыт көрүдүөрүнэн өссө иккис залынан маннык ыһылламмыт туохтааммыт олордубут дьоннор буланы ийэлэр буллахтара дьэ дьахталлар эдэр кыргыттар эмиэ бааллар ол үөрдэр конечно эдэр кыргыттар эмиэ бааллар бэйэлэрин истэрин басналарын дьэ кэлбиттэр олох бэлэмнэр олох бэлэмнэр биһи быһан идьэ барбыт таҥаспытын сонно тута бэйэлэрин истэрэ тарҕатыһах сон ким эрэ лекало устар ким эрэ иистэнэр Ол курдук буоллаҕына биир күн иһигэр биир мөһөөччүгү толордубут. Биир мөһөөччүк диэн ити аҕыйах устуука таҥас булбатах, ол элбэх таҥас. Уон хэттэ. Уон хэттэ ааттаах суоллаах чэ онно дьиҥнээх илиптэн тикэрбиччэ 15 наименование буолуо. Чэ ону толордулар. Диэхэ онно булан толоруохпут диэн хаалбыттара. Ону ити туохтарын Аҕа баһылыктарын солбуйааччыта эппитэ хасын уже уолаттарга биэрээри олоробут. Онон уолаттары биэрбит буолуохтаахтар. Оттон Ньурбаҕа тиийбиппит эмиэ биир оннук. Ол гынан баран Ньурбалар буллаҕына төрдүттэн истэн олороллор эбит. Хэп кинилэр истэн олороллор эбит. Оттон наһаа туох биэнин курдук туох иһин булбатах ыстаан, кыһыҥҥы оһон иһин булбатах, конечно, но Ол да буоллар иһин бириистэнэн олорбуттар, туох дьоннор хакастарынан холоро ранениелаах дьоннорго холоро специальный атахтара иҥин баарбыт дьоҥҥо специальный оннук бүрүүкэ ыстаан тигэллэр эбит, плащ тигэллэр эбит. Чэһин бириник постоянно түөрт дьахтар постоянно барбытчиллэр. Эми доброволецтар босхо үлэлии олороллор. Онон хата эһигиттэн лекала ыйыныллар. Онон дьэ биһигиттэн булан хаҥа үөрэннилэр. Эмиэ харчы ыыппыттара түһүрбэти тыһыынчаҕа мин материалламмын кинилэргэ таҥас. Үһүрбэ тыһыынчаҕа дьэ үс туох киирэр. Үс комплект таҥас бэлэм буолар. Полностью. Ону үс комплекпытын уже быһан иппиппит. Онтон лекала выкройкалан хааллылар. Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Олох букатын хаһааҥҥыттан эрэ билэр дьоннорун курдук көрсүбүттэрэ наһаа үөрдэр. Оттон Сунтаар даҕаны, туох даҕаны, Ньурба даҕаны оттон иһин истэллэр эбит, оттон билэллэр биһини кытта кинилэр өссө үллэһэ олороллор. Иһин бир уруккуттан, иһин бир дистанционно, постоянно сибээскэ барбыт барыларын кытта, заочно оттон ити основной туохтарын кытта холобура салайааччыларын кытта иһин бир билсэр этим мин. Эп туох курдук. Иннинаммыт наһаа үчүгэйдик сиден кэлбит. Тааттаҕа ми бир ондук этэ, төрдүн этте киһи дьибитэ уопсайа тааттаҕа. Ол курдук булан, онтон билигин буллана дьэ постоянно эмиэ сүбэлэһэ олоробут, дьоннор дьон оҕолорбутугар постепенно били харчы булларбыт эрэ тохтуохпут диэн олороллор. Онтон дальше барыахтаах этибит биһиги Кэбээйинэн Бэстээҕинэн Горнайынан барыахтаах этибит онтукабыт буллана Билин пока кыллыбата тойдахана буллана хадьар харчыбыт кириитэ аҕыйах малбыт туохпут материалбыт олох аҕыйах. Оттон үксүн биһиэнэ норуот күүһүнэн олордохпут. Чини үксүн да булбата. Уопсайынан полностью норуот күүһүнэн олоробут. Хэп улахан холобура тэрилтэлэр ин көмөлөһөллөрө буоллар бүгүн аттаах буолабыт. Ону буллана хуох ондук пока хуох улахан тэрилтэлэр. Аңырыы оҥоруоххун хөпчү. Аңырыы оҥоробун тахсабын эһэ иһин ватсабынан ол гынан баран били бириэмэ да суох уонна ити социальный сетьтерге тахсарга биир киһи постоянно олорун наада оны ыҥырыы үчүгэйдик таһаарарга Бу быһа эфиринэн туһанан ыҥырыахха сөпчү. Оттон быһа эфиринэн туһанаммын бар дьоммуттан өссө төгүл көрдьүһүм этэ. Биһиги оҕолорбут кэлиилэрэ сүрдээҕин элбээтэ. Уоппуска кэнниттэн кэлэллэр, арыньыны кэнниттэн кэлэллэр. Ол иһин буллаҕына сибилигин биһиэхэ материально тугунан таҥас-сап таҥаһынан метринэн таҥаһынан көмөлөһүҥ хөп. Аха, сөп. Чэкидьик оттон билигин тустаах журналистик буолуохтарын хөп. Эссе тегерите күнен күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги үгэскэ кубулуйбут рубрикабытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Таисия Васильева, стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ бүгүн кэллэ уонна бүгүн биһиги талбыт темабыт интэриэһинэй Аны дьалабыай таҥас туһунан буолар. Ото кычык даҕаны дьалабыай таҥас офиска үлэлиир буоллаххына маннык туохтары рамкаҕа киллэрэн кээһэр курдук дии. Барыта жакет, ыстаан эбэтэр барыта хадырыннык деловой. Киһи хайдах даҕаны онно бэйэтин стилин арыйыа уох курдук. Гынан баран Хим биир киһи иһигэр туох эрэ били таҥаһынан эрэ кэпсиир буолбатах. Ис туругунан кэпсиир стиллээх буоллаҕына, онтуката ол биир холобур жакет, бүрүүкэ, костюм иһигэр даҕаны оонньуур. Ону булааны аксессуарынан эмиэ киллэриэххэ сөп. Ордук ол иһин ити туохха офиска үлэлиир кыргыттар, кэрэ аҥардар элбэх баайы араас украшениялаах буолаллар. Аха, ол украшенияларын уларыттахтарын аайы туохтара маннык образтара уларыйан иһэр курдук. Ол ити маннык ханаатахха Эвелина Хромченко бар дии. Маннык наара этэр биһиги бу мантыкабыт эрэ үлэлиир диэн. Остуол буллаа дибит да. Ол курдук эмиэ деловой кэрэҥардар маннык остуолга олороллор. Ол иһин бу бары зоналара, портретная эрэ зоналара үлэлиир. Ол онно буолла кинилэр манна украшение, манна украшение, манна украшение буоллаҕына хайаан кээһэр. Чэ, олор үксүн оонньууллар диэбит курдук. То это базалара баар буоллаҕа дьэ. Жакет эбэтэр буоллаҕына маҕан рубашка эбэтэр топ иин диэбэр курдук уонна бүттэ. Уонна киһи кыдьык хайдах даҕаны ону хатаан уларыппат. Уонна кинилэр били хайдах личность быһыытынан күстээхтэрий, кинилэр тугу быһааралларый, ол онтуктара барыта образтарыгар хим биир маннык элемент курдук оонньоон киирэн барар. Интириһинэй. Билигин оттон биһиги бу оруобунаттан дьоммут хэрэбиттэрэ буолуо. Пиджак бөҕөтүн, жакет бөҕөтүн манна кэчигирэттибит. Туруохха бу буллаҕына биһиги модельбыт Кланура баһалста киир студияҕа Аһаанта кини үгүс киһи билэрэ буолуо, кини кыдьык олох оруобуна дьалабыай таҥаһы, уобараһы сөбүлүүр хэп. Онон дьэ аспыка оруобуна били хөбүлэспиппит иин дии. Аха, дьэ. Хэп, Кланура, бу таҥастаргын аҕаллын дьэ, бу тугунан көпсиэххин баҕараҕын? Үтө күннэн мин буллаҕына үксэ били деловой, классическай костюмнары кырдьык даҕаны кэтэрбин ордоробун. Хайдара били офиснай үлэһиттэр инди чугас буолхум баарам буоллах. Костюмнарым барта маннык ари наһаа хараҥаныын кэтэ хатаабаппын сөп. Ари яркай соҕуһу хатыыбын били фиолетовай, сырдык от күөхтуу, халлаан күөҕү кэтиэхпин сөп диэби курдук аха. Черно-белый диэн буолбут. Уонна бэйэн офиска үлэлээбэккин? Офиска үллээбэппин эрээри тобун не үлэлии сылдьыбытым. Хаһан эрэ. Билигин ордук тугунан дьарыктанаҕыный? Хаамай. Билигин буоллаҕына айар үлэбинэн дьарыктанабын. Айар үлэн көрөҕүн. Айар үлэ хэп уонна буоллаҕына кланурабыт буоллаҕына олох барыта. Каллаап оҥорбут дии. Ото бу олох көстүүм дибит да киһи маны көрдөҕүнэ хайтах айар үлэни кытта хэбээстиэххэ хөбүй диэн дибит да. Ону бэйэн бу хыанаҕа бэйэн образтааххын баһылаах. Хадара дьон эйигин уже маннык көстүүмнээх көстүүмнээх көрү хаалбыттар дии. Ол иһин буолаана бу итини хайаан көстүүмү киэргэтэн маннык кылбачыга стоптары кэтэрэбитти. Бу маннык көстөр хэригэр ровно Бу хайтах айаха урут-уруккаттан барда маннык жакет кэтен баха тон кэтеххин баҕарарын. Аты били пиджак иһинэн киһи хайдара били жакет эбэтэр барсар курдук эбэтэр рубашка эбэтэр туора сырдык маннык футболка диэххэ дуу барсар курдук ти. Атын тугу даҕаны уларыттаа дьадаҕын да холобур бу маннык киһин көстүүмнээх таххан аллаан кирэн бараа. Оттон ырыаларын темалара хайдаҕай да? Ырыаларым темалара үксэ оттон туох диэх айылҕа, таптал игин туһунан. Ону кини тэтим араадьыйа ыытааччыта буолар, ону тэҥэ ону тэҥэ тамадаалыыр, ди осанын үөрүү-көтүү аргыстаах, сыана аргыстаах киһи. Ону көрө үөрүү-көтүү аргыстаах билэ арыйы хадара итак үлэлэртэн кэлэн хынньаныахтарын баҕараллар буолла дьоннор. Ону була өссө биитин деловой таҥастаах маннык ыытааччы ырыаһыт кэлэн хааллаҕына кинилэр хайдах эрэ маннык Мунньахха олорор курдук. А, кыратык били хайыылар эбитти. Ото били сороҕор Директордык кэллэ диэ курдук. Быраханньык ыыта кэллэхпит сорохтор соһуйааччылар аха миһин били тамада диэн буолбакка тура администратор сылдьар дьаһанааччылар сөп. Шибатык кэлэн ыйтан киирэн барааччылар зал ду банкет тутуһунан диэбит курдук Онто ыытан бардахпын соһуйааччылар аһаа А, ол хадара бу фишкаҕын, аха, ти деловой көстүүмүн эн фишкам буоларын быһыытынан онтукаан атын баайдык киэргэтиэххин эбэбитти. Өссө тугу эрэ эбэн биэр. Аха, өссө тугу эрэ эбэн, киэргэтэн диэби курдук. Уонна өссө блестящий пиджакпын аҕалбатах эбиппин диэн. Ээ, самое главное. Маннык блескалардаах пиджактаахпын. Бежевый. Аха, ол оннук курдук сороҕор маннык блестящий туохтары эбэн биэрэбин таҥаспар. А фиолетовый хөбүлүр эбиккин дии. Хаама хөбүлүр өҥүм миэхэ фиолетовый өҥ буолар, уонна хара өҥ буолар. Аха. Уонна маҕан рубашканы эн кытта олох кырдьык наһаа туохтаах эбиккин, фишкалаах эбиккин. Онтукан буоллаҕына били тугу кэпсиир курдук противоречивай туохтары биэрэҕин. Бэйэлэригэр маннык хөптөппөт, ол иһин бұл интэриэһи тардар диэбит курдук. Төттөрүтүн интэриэһиргэтэр. Аха. Уонна бэйэҥ кыра эрдэххиттэн, оҕо эрдэххиттэн хадара маннык уол курдук таҥас сөбүлүүгүн да? Бэйэбэр удобный таҥас уонна хайдах диэххэ били бу маннык сырыттахпына мин бэйэбин били удобный курдаһаннам били комфортный, удобный бэйэҕэр хөп түбэһэр. Ол иһин бу тугу анаатым диэри биһиэхэ бу маннык муодаҕа хаама инник бэйэтин тапталлааҕын таҥаһын кэппит бастакыннан Коко Шанель буолар. Кини буоллаҕына ол били бары корсет кэтэн били ыбылы сылдьар кэмнэригэр ылан рубашка кэтээһэр, ыстаан кэтэн кээһэр. Ол иһин былаана били хайда эрэ бэйэтин кэмигэр революционнай туох оҥордоҕо дии. Открытие. Ол иһин Канура эмиэ биһи эстрадабытар революционнай туоҕу оҥоруоххун сөп диэбит курдук сөп. Ол иһин бүгүн хайда эрэ Коко Шанель биһиэхэ бу темняшканы бастакытын аҕалбыта. Биир эмит туоххар холобур хим бир маннык удобный буоллаажа холобур бүрүүкэ уонна темняшка. Бу темняшка бутун булааны аха биһиги маннык маннык тутуоххара. Оны сэ биир бу маннык баара хуоҕа маннык улахан баайы көстүүлээх чаҕылхай Кэннэ аксессуарынан маннык киргэтэн биэрдэхпитинэ уже уларыйа түһэр образы. Уоннаттан бу хаас буолбутунан хибээстээн уонна эн эмиэ били бэйэн туоххун дьэ деловой оҕус маннык тренч маны кэтэн көрөр эрэ хайда эрэ барта үчүгэй буолуох курдук. Чэ билигин таҕындара ыытыахха. Таҕындара ыытыахха. Ити хэбэккигин. Хэбэккигин кэнники биэриэҕин. Кэллэххинэ. Кэллэххинэ. Ачыкыгын ыл. Уонна Өссө чыкылааххын. Ээ, бачыҥкаҕын эмиэ ыл. Өссө бачыҥкалааххын. Өссө бачыҥкалаах. Бардым. Аха. Сөп. Ити наһаа туох дии кыдьык интэриэһинэй баҕай дии. Тута, холобура мин ханна да бэй маҕаһыҥҥа да сылдьаммын, ханна эрэ сылдьаммын көстүүмү көрдүм даҕаны тута клонурна ханы түһүөхпүн сөп дии. Аха, ол иһин ити кырдьык бэйэтигэр эмиэ күстээх паай туох имидж диэбит курдук дии. Аха, имидж диэбит курдук. Онтукатын кини ти кыра эрдэҕиттэн маннык ииппит буолуон сөп. Ол иһин ол киниэхэ настолько биле бэйэтигэр бу мин диэн киирэн хаалбыт обраһыгар, ол иһин холобур киниэхэ манна рюшалаах туу хайдах ту платье кэлэринэн киирэн кэстэххэ эмиэ аһараатын буолан хаалы. Уонна эстрадабытыгар кычык били дивалар диэбиккалы дивалар бу бары маннык манныктар де аха ота кланура ула диэбик курдук атын хайысханнан киирэн кэлэр. Интириһин. Интириһинэй бээтин хуолун бу бу образка наһаа чөдөк арыныан сөп. Уонна туох диэхпин баҕарабын ити кыдьык Коко Шанели кини курдук күүстээх ханаалаах быһылаах. Характерын көрдөрөр, ханаатын көрдөрөр. Бараларын бараларын курдук мин олох платьера кэтиэхтээхпин, маннык буолуохтаахпын диэн бири биһиэхэ уже баар дистрадатыгар хайдаран ырыаттарга. Ол онно ин киирэн биэрбэт. Бэйэтинэн сылдьар, бэйэтин границатын отстаивайдыыр, бэйэтин билэр. Аха, итини просто кыратык билэ бандык. Киэркэтэн, сонун хоҕустук көрдөрдөххө, хайда эрэ олох кып-кылабачыгас бүрүүкэ, атын ол таһынан маннык улахан оҕус жакет да буоллун. Баҕар былаана туох эрэ маннык жакет гынан баран олох иһигэр хайда эрэ кылабачыгас баай маннык уһун шарфик хаалтыс курдук игин үчүгэй көстүөҕэ. Сөп сөп. Ити кырдьык аны хадыр бу көрөбүн сөп көстүүмү санаатахха киһи биле чамаҕан онна қара уонна чак халлаан күөх хараҥата диэх көһөптү. Оны киниэхэ бу олох Ото кини бу түөт араас бар ди. Устук па өҥнөр ди ханаман мин. Творческай буолан иһин бир биле тала үөрэммит. Хадара деловой эйгэ эмиэ били маннык ограничениялаах курдук канан баран өҥүнэн эмиэ ону киэргэтиэххэ сөп. Өҥүнэн онньоппут курдук дии. Онто бу холобура бу от күөхтүҥү баары үчүгэй баай аны хайдах ини өссө били сөргү хайаан хэргэхстэн биэрэххэ хөбө болой. Ой манна хайдах баҕар хэргэтэ. Хайдах гыныаҥ этэй? Холобур манна мин ырдык хоҕус джинсаны кытта кэтиэм этэ. Били күннээҕи олоххор. Барта бу барта маннык биир кэлим олох көстүүмүнэн эрэ сылдьыахтаах диэн буолбатах. Уонна кожаны ыстаан да кытта кэтиэм этэ, холобур кланура бүтүн буоллар. Даже манна спортивный били маннык брюк бу маннык курдук гынан баран даже маннык да буоллун диэн. Эрехинэлээх эгин. Эрехинэлээх эгин. Уонна бу наһаа сүйдү көрүн. Өссө бу тиипилэбин кэтэбин онно да. Тиипилэҕин кэтэҕин. Сүй буолан да. Оннук оннук төһө баҕар. Ол иһин былаана бу жакеты хайдах баар уларытыахха сылдьыахха уопсайынан. Уонна кырдьык жакет хаамай били киһи ыскаабыгар де база ди бартыгар абырыр. Бартыгар абырыр. Кырдьык маннык та спортивный дастааны кытта кэттиэбит курдук. Ону киниэхэ клануроватыгар бу араас өҥө барыта бар. Уларыта сылдьан Бу дии интереснэй бай бирюзовай хараҥата да? Оннук курдук аха. Атын холобур кланура буолбакка эрэ атын маннык кэрэҥэр уһун маннык юбканы кытта мин даҕаны маннык кэтээйиэхпин сөп. Бу ыстааны кытта үчүгэй баадик. Кытта аха. Хайдах паар кэтиэхпин сөп. Платье да таһынан били бу жакет уопсайынан наһаа абыраллаах. Аны мин офиска үлэлээппин олоһун кэппэппин диэн буолбатах. Хаһан баҕар ким баҕар били кэтиэн сөп. Муна бу полускаҕар бассар баайа хайдах. Аха. Сөп, онна кланурабыт бэлэм. Аха, ыҥарабыт, билигин музыка холбонууга, онно дьэ Аха, те биһиэхэ иһиллиэ суоҕа, чэ, кланура. Кэл. Таҕыс. Ва. Дэрэ. Аха. Аны кланура мантакабытын Тимэхпитин. Тимэхпитин. Өһүлэн бүтсөрүм диэххэ маннык көрдөр. Аха. Мин диэки кэлэр баһаалыста. Бу былаана эмиэ хитростаах кып-кырата. Мантакабытын былаана маннык кырата кимэн биэрэбит. Что били хайырын курдук гына. Интэриэһинэйдик көстөрүн гына. Оччоҕуна кини атахпыт уһуур, пропорциябыт хөп буолан биэрэр. Ааһа, манна маннык. Ону маннык кырата хаамара. Өссө анны хааман карара. Эргий. Эрэ билбекке. Вот, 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 вот. Аха. Э, молодец. Бу тохпутун уһулан баран билигин тохпутун кэтэн көрүөххэ. Э, били тохпутун хайаан көрүөххэ. Эбэккибитин ыйаан көрүөххэ. Хайдах буола. Маныс туохха. Чэ, туохпут бүппүт. Ханна эрэ туохха кэлбиппит. Таһаачаттан киирбит Таһаачаттан киирбиппит. Уонна буоллаҕына. Так. Бэйэҥ кланура маннык таҥнааччын туда. Маннык бастыгыбын таҥынным. Это биирдэ мите тельняшка кэтэн кэтээччим диэхэ дуу. Хайдах иһин бир постоянно кэтэбин. Дэрэ кланурабыт хайдаххыны? Аа, ол диэки бараһын көрө. Үчүгэй бөҕөн. Ити кэннигэр. Аа, бу бантыкабытын таһарыкпытын төһө билигит таһаран каасар итинтикэбит. Инник аһаа маннык буолуо. Более удобный. Эмиэ Эмиэ комфортный үчүгэй. Аха, холобур бу иһин бир комфортный буоллаайы, гынан баран мантааҕар арыы аты. Хебеккибин чуть-чуть үһэ илбиппин кып-кыратык аллараа буолуохтаах эбит. Хеп, уонна бу холобур даже маннык эн бырааһынньыктарга кэлиэххин сөп ээ. Аха, маннык үчүгэй тарданан биэһэҕин. Вот маннык, маннык, уонна ачыкыын буолара. Ити ити розовый хебекке оннутугар били ырыан курдук, хардаана курдук, хардаана курдук маннык олотторуоххун хеп буллаҕа дии. Минниктен окуйдаатым аны баран баран хардаана бекки үшүн байтык киргитиибит. Ол ырыаҕын ыллыыргар наар онтукаан кэтээри. Онтон холобура бу хебекките бар дии, ол хардаана хебеккелерни дии. Инде баарбыттар да. Аны ити пиджагын таһыгар кэтиэн хөп да. Хардаанатын да. Хөп буллаҕа дии. Хардаанатын хөп буллаҕа дии. Бардыгар бассар ба. А хадар хардаанабыт только били туох болуон наада. Стильный хардаана болуон наада. Ээ, көрөр. Аха, ону били хороҕор бу хебекки тоҕо үчүгэйдик стильныйдык көстөрүй диye. Кини буллаана необычный ден улахан. Били кыра баайы орто да булбатах. Мин барбын диэн били мандык кэпсиир. Көрдөрөр. Аха. Кини улаханна алтаан уже били Быһалы модный буолар. Быһалы модный буолар уонна били хорохтор ой наһаа улахан эбит ылбаппын диэхтэрэ. Оны били ыллаххына энжискидни буолаан диэби курдук. Бэм да билети көрдүм билин маннык бижутерия мода быһылаах. Били брошка кэтэллэр, маннык туора улахан сибэкки киэргэн кэтэллэр. Бу бу эн улахан байны кэтиэххин наада. Били хайырын курдук. Мин маны кыайабын диэн. Кыайаҕын бытта. Сардаана бекки диэбиккэ Сардаана хебекки ойуулаах ожерельялаахпын бэйэм маннык рубашка даҕаны ниин кэтээччим били сайыҥҥы рубашка даҕаны. Аны ожерельең кыра хост буолу да? Улахан маннык көстүүлээх. Аны били туох дииллэр дьэ хайдах баарынан буолбакка кырата били омуннааһын баар буолуохтаах. Бу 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 омуннааһын аха. Омуннаан бердэххэ биирдэ бире хайыр. Холобур даже бу хебекки барбыт дии манна омуннааммыт буоллаана олох просто маннык өткүөх оҕуруо түһэриэхпитин сөп. Маннык очону били уже били сыана сыана туга аксессуары тиийэн кэллэҕинэ биһи кланурабыт уже сыанары үлэһитэ тамада ырыһыт курдук уже били билинэн киирэн барабыт. Өссө була туох баар дии хардаана баар дии. Улахан хардаана оҥостон бараҥы манан били чокер курдук манан биири маннык илиниэххин хөп дии. Оннук эбит. Дьэҥҥэ мин манна олох хадара иийим кидэ. Оннук тагыныаххын хөп, манна браслет да буолуон хөп диэбиккэ ылы. Уну стуохха сумкаҕа буолуо. Сумкаҕа да буолуон хөп, аха. Күннээҕи олоххор маннык холобур наһаа күн аайы жакет кэтэртэн эмиэ ылайыахха сөп диэбит да ол иһин маннык боростуойдук гынан баран истииннэйдик маннык танныахха сөп. Бэйэм эмиэ туох диэн толкуйдаан ханнык бар таҥаска туора маннык бижутерия киэргэл иһин бир киэргэтэр эбит дии. Биир улахан эти аксессуар диэххэ да чаһы да буоллун, ачыкы да буоллун, бу маннык брошь курдук буоллун. Аха. Кыдык манна чаһы неген өссө баар баар тедимарын. Аха. Аха, манна чаһы эмиэ чөбатык көстүөҕэ киниэхэ. Били маннык толорон биэрэр. Сөп. Билигин өссө хааман аха, хааман көрдөрөҕүн эбэһээт. Хайдары киһи олох умнубат баҕайы көстүүтэ буолла дии. Мин бүгүнү быһа ханнык ханыырым. Били бу хебекки олох көстөр олох. Аннык буолааччы. Мунаттан түгэнин туһанан Таисияттан хүбэ көрдөөхүн хөп егин. Мин бастан туран Таисия мақтаныхым бара, маннык сүбэ сүбэ биэрбиккер. Кыдьык тельняшка модата урут товарды билин төтөттөрү кэлэн эрэр быһылаах диэбиккэ кыдьык били Коко Шанель туһунан маарын кэпсээбиккэ дылы кыдьык даҕаны үчүгэй баайбыт дии санаатым. Тон махтал. Уонна өссө буоллаҕына аксессуар быһыытынан араас улахан жемчугтар бааллар дии улахан. Ол жемчугтара эмиэ утаханыаххын сөп. Манна, манна, манна диэбит курдук. Даже жемчужина били кур. Ага. То это ол Коко Шанель тематын твидовай өссө жакетин өссө аһара баран твидовай буолуон сөп уже улахан хоҕус уровеньга таххабыт. Мандык гладкай фактураттан уже твидовай. Ну, уже хим бир жакет тебе курдук. Ото ти бижутерия туһунан кэпсэттэхэ холобура бу брошь, бу хибэкки чаһы диэтибит онтон булааны маннык көстүүмнэргэ көмүс бассы дии ханыгыт көмүс кетер хол көмүс сыапачка, көмүс браслет, көмүс дарга диэн курдук. Бассар буолар. Той тахына эн туохкун ди. Хим бир творческай киһигин сеп. Onun аксессуардара хайдах бар буолар. Дьэ, клонура билигин бүтэн бараҥҥа торуогна Таисиялыын кэпсэтээрин, биһиэхэ оттон бу бирэбит кыратык ыгым хоҕус хата кэпсэтээрин. Күндү көрөөччүлэр оттон бу курдук билигин биһиэхэ клонура ыалдьыттаата, ону тэҥэ оттон стилист Таисия Васильева. Билигин кылгас тохтобул. Ситигүр үтүө күнүнэн билигин биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Эти сиини уһугуннарыахха, чэбдик буолуохха диэн оттон темаҕа биһиги Лена Жиркованы ыҥырдыбыт. Кини бэйэтэ фитнес-тренер буолар үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастаан Лена эн бу спортка олохтоох улахан сыһыанын суох, наһаа улаханнык интэриэһиргээбэт, күннэтэ бэйэн дьарыгырбат, үлэлээбэт да этин буоллаҕа дии бу эйгэҕэ. Аны Хайдах эн бу дьэ спорка кэлбиккиний дьэ? Диэххэ. Кыратык кэпсээтэххинэ, мин оскуола эрдэхтэн башы маннык спорт, дьарык, эт-сиини, маннык дьарыктааһын индиэҥҥэ туох да сыһыаным суох этэ. Олох сөбүлээбэт этим диэххэ сөп. Мээнэ хаамарбын даҕаны ыарырҕатар этим. Онтон ол онтон сылтаан иһин биир киһи этэһиинэ хайыыр, ыарахан буолар, тыынаргар даҕаны, доруобуйаҕар даҕаны дьайар. Дьэ, онно наар хайда эрэ миигин тыыппатыннар, тугум гымматах киһи, настроением да суох буолааччы. Онтон биир күн санаан көрбүтүм, хайдах мин маннык бу эдэр сааспар олоробун, тугу да гыммаппын. Элбэх ыйааһыннаах. Ой, хаама элбээбитэ миэнэ 68 буола сылдьыбыта. Онно оннук хананан кэлбитим. Билигин эдэр оҕолор бары сүүрэ көтө сылдьаллар дии көрдөххө, онно иһин биир киһи көрөн кыратык ымсыран ылар буо. Онно тон бэйэбин үчүгэй оҥорорго туруммутум. Онно аадьу, аадьу дьарыктанан хаҕалаабытым. Онно мин эмиэ фраза бартын киллэрбэтэҕим. Аадьука этэ, бастаан скакалка, биэлик, индия курдук. Маннык буолар диэн холобура киһи 68 саата кыракый кыра тугай диэн ыйааһына диэхтэрин хөпти. Онтон буллаҕына киһи били тугуттан төһө хонуттан эмиэ туруктаах төһө хонуттан быччыҥын төһө быччыҥнааххыттан например мин баша быччыҥа хоох дьаммын оннук улаханнык буоллахха тан быччыҥа хоох объемун быдан улаханнык көстөр буолар Эти ыйааһын диэн албын хоҕус албын хоҕус көрүөххэ наада Сөп. Онтон эн дьэ бу фитнес эйгэтигэр, спорт эйгэтигэр киирдин. Бастакы хардыын хайдах этэй? Төһө ыарахан этэй? Эбэтэр били чэпчэки баатта буоллубута да бука араас кыта ыарахан буолар. Ыарахан этэ. Ыараханнарда маннык көрдөххө чэпчэки баа курдук кэлэн дьарыктыыгын, хайыгын нөбүттэ. Но бу үөрэтинэххинэ элбэх баайны билиэххэ наада. Техникаҕын хайдах оҥороргун, бастаан тугу оҥоттороргун, дьоннор сыһа оҥороллорун күннөрөргө, кинилэри үөрэтэргэ эмиэ туспа туохтаах. Онно сыһа оҥордохторо, например, кинилэр тобуктара генетден хэп. Онно элбэх баай киһи сыһа оҥорор, онно оннук үөрэтэргэ ыараханнартаах. А так миэхэ бэбэр бу үөрэнэрбэр ыарахан этэ биир. Сөп. Онтон хата бу кэлэн баран били туох эрэ туһалаах дьарыктары, хамнаналары көрдөрүөҥ да. Буоллаҕына туох көрдөрүөм? Сыанабытыгар таххаҕын подиумҥа. Так, маны устуом да. Устуоххун сөп. Уна ти ортотугар. Мин буоллаҕына бүгүн туох көрдөрүөм? Сарсыардааҥҥы зарядка. Хаһан баҕар биһиэхэ эппитин-сииммитин уһугуннарыахпытын наада, туран баран биир уһуктууппутун кэнниттэн эппит-сииммит полностью уһуктубат диye. Онно көмөлөһөр гына биһиги 5-10 мүнүүтэлээх зарядка оҥоробут. Бастатан туран хаһан баҕар тыын аҕалыыбыт, үчүгэйдик тыын ыллабыт. Испитин салгынынан толоробут. Онно таарабыт. Иннек уонна биэстэ гынабыт. Бытааннык. Ол кэнниттэн аҕалырбытыгар биһиги моонньубутуттан үөһээбититтэн аҕалыбыт. Онно бастатан туран моонньубутугар бастакы упражнение төбөбүтүн Туора ыытабыт, уонна тардабыт үстэ. Икки, үс. Уонна ортотугар аҕалабыт төптөрү. Өссө биирдэ биир, икки, үс. Лена маннык дииллэр дии. Бу төбөҕүн маннык олох төгүрүччү эргитиэ уохтаахтан кутталлаах диэччилэр дии. Ол оннугар аха. Итиннэ буоллаҕына просто ханныгыттан ханныгар диэри иннин эрэ өттүгэр маннык ыытыаххын сөп. Кэннитигэр ыытыахтааххыт. Тоҕо диэтэргэ хаһан баҕар биһи үлэлиирбитигэр бу позвоночникпыт кэннин диэки барара куһаҕаннык дьайар. Онно көхсүбүт ыдьан хэп, сиспит ыдьан хэп. Ол иһин аадьу Куук аҥаара. иннин диэки кыратык, онно иннин диэки төптөрү маннык кыратык. Маннык хаһан даҕаны жесткий күүскэ хантайарбыт куһаҕан. Ону хадыр киит төбөлөрү маннаһа түгэни ол мээчик курдук эргитэ турар дьону көрдөхпө хадыр наар аһана ханыымын хуу хаарын позвоночник дии ханааччым. Ол иһин хаһан баҕар наар оҥотторорбор мин бу санныбытыттан санныбытыгар диэри аадьу иннитигэр эрэ эргитии оҥоробут диэн этэбин. Ичини эмиэ оҥоробут, эмиэ алтата биир түбүтүөр үстэ, биир түбүтүөр үстэ хатылыыбыт. Онтон буоллаҕына илиибитигэр барар буоллахпытына үөһээ уонна аллараа хамнаныы оҥоробут. Күүскэ илиибитин, илиибит быччыҥын барытын чувствуйдуубут, кытаатыннарабыт. Просто ыллыбыт да маннык гыммаппыт, кытаатыннаран баран тардабыт күүскэ. Онно маннык. Онтон илиибитин туора ыытабыт, онно тардабыт, түспүтүн арыйабыт. Үчүгэйдик тыынабыт. Онно бу зарядка оҥорор бириэмэбитигэр наар тыынабыт. Хорохтор умнан кээһэллэр, онно били тыыннарын хайан бараннар оҥорторор буолаллар. Оннук олох сыыһа. Хороҕор оҥорон бүтэн баранна биирдэ тыыналлар дии. Бартын хайан баран. Онно хаамай эмиэ наадалаах упражнение, приседание буолар. Онно буоллаҕына биһиги атахпытын санныбытын кытта биир гына уурабыт. Онно наар приседание оҥорорбутугар тобукпут бу атахпытыттан таккыһыахтаах. Маннык ыыттахпытына биһиэхэ тобукпутугар ыйаһыммыт барыта баран хаалар. Ол иһин элбэх баайы киһи тобуга ыалдьар ол кэнниттэн. Ол иһин оҥорон көрдөрүөм. Хоп. Да, алпаска олорор курдук олоруохтаах. Аха, алпаска олорор курдук. Онно өссө биир момент диэн көхсүбүт простойдук, естественно, прямой көнө буолуохтаах. Хороҕор кэдэйэллэр. Аха, маннык күүскэ баайы кэдэрийэн кэспиппит, оччоҕуна эмиэ нагрузкабыт көхсүбүтүгэр баран хаалар. Маннык прямо олордубут, уонна аа-дьу турабыт. Эмиэ тыынабыт. Манна бу ыйааһынын ити ханан барыахтааҕый? Ыйааһыммытын буоллаҕына бу атахпытынан барытынан равномерно ыытыахтаахпыт. Орохтор бу атахтарын үһэ көтөҕөн кэһэллэр. Оннук эмиэ гыныахтааххын. Бу букатыныы барытын атахпытын мостаҕа сыһырыхтаахпыт. Онно ханан даҕаны хамсатыахтаахпыт. Сыстыбыт курдук туруохтаах. Онно хамсаппаккабыт эрэ бу барабыт, олордубут, онно турабыт. Бу приседание диэни наһаа элбэхтэ хаамай били фитнес-тренердэр хаамай сөбүлүүр дьарыктара быһалаах. Куруук манна биһиэхэ студияҕа кэллэхтэринэ эмиэ көрдөрөллөр. Ону тэҥэ биһиги туох-туох кини кутталлаах дьайыылаах буолуон сөптөөҕүн көрдүүтти. Ону тиги таатаҥҥын арба микрофоҥҥун хайаама хэп, тыытыма хэп, таарыйма, чоҕуна били тыаһаан биэрэр. Хэп, уну өссө ханнык хамнаныыны сүбэлиэҥ этэй? Сыада турда тураат. Сарда турда тураат хайырга аадьуку буолуохтаах. Манна хаһан баҕар ыраас турдубут да ыстаҥалаан киирэн, аһар күүскэ хайыр эмиэ наадата суох. Ол иһин просто ылыахпытын хэп, илиибитин үһэ көтөҕөбүт, бэйэбит иннигэр туттубут. Уонна бу туорабыт диэки төһө барарбытынан тардынабыт. То есть биһиги баар быччыҥнарбытын, эппитин-сииммитин уһугунарардыы маннык чувствуйдаахтаах. Оннук ээ, били хассайдааҥы дьарык хаһан даҕаны олох сүүрүү-көтүү, ыстаҥалааһын буолбакка, арыычча били кыратык растяжкаҕа майгынныыр буолар буоллаҕа. Вот, онно өссө биир туох иннин диэки барабыт, манна эмиэ аллараа түһэбит, выпад диэн буолар. Бу толкпутун эмиэ таһаарбаппыт атахпыттан. Манна атахпытын уже подальше ууруохпутун хэп. Онно бу инникээҥҥи быччыҥмытын тардабыт растяжка курдук хоп. Оччоҕуна биһиги атахпытын эмиэ чувствуйдуубут. Хоп. Онно маннык биирдибит эремиэ Бу чэй баайы этчилли, аны буллаана хороҕор тобуктарын кичик олох иннигэр, ытан кэбиһэллэр диэти атахтарын төбөлөрүттэн оччоҕуна кинер. Тобуктара төһөрө ыалдьар ол кэнниттэн. Ол кэнниттэн. Ол иһин иннэ болҕомтолоох. Ыыталлар миигиттэн. Тобугум ыарыйда, хайыбыный диэн. Оттон хайыр эрдэхтэринэ мин күннөрө хатыыбын. Хорохтоннор эмиэ олох бара тураллар дии. Оттон иннэ эмиэ фразу барыта хатаммат. Орохчоннорго иһин биир хайдахтааны эрдэ маннык оҥоро сылдьыбыт буоллахтарына өр дьарыктанан маннык. Аты көрүү Лена, арай киһи дьарыктана кэллэ хэп, уонна буллаҕына тиник эн прицеп көрдөрдүн дии, олороҥун, олоппоско олорор курдук үчүгэй ровно техниканы бартын тутустун, аны киниэхэ хатаммат. Кини буллаҕына эн курдук олоруон баҕарар эмиэ аллараа үчүгэйдик, гынан бу оннук олордоҕуна тобуга олох таххан кэлэр. Итинник түгэҥҥэ кини хайдах гыныахтаах? Туора боростуой ходургу оҕус вариана бар ду? Ой, инник моменнарга мен аажу кини төһө барарынан олордобун. Үөһэ да буолуон сөп оччоҕуна да? Үөһэ да буолуон сөп. Пока хайдах барарынан. Онтон маннык сыыһа оҥордоххо быдан куһаҕан. Лучше хайдах пока барарынан. Онтон иһин биир инник наар оҥорор буоллаҕына, аажу аажу аллараа аллараа баран иһэр. Оннук ээ дии систерин быччыҥа пока үчүдүк ууна илик буоллаҕа дии. Сөп. Селена махтал. Туох худургу эрчилиилэри билечи баада бартын быраабылатын баһараңҥын кэпсээбиккэр. Хаама төһүрүнэ ол буллаҕа дии. Чэ, Лена чыбатыктанна турар. Кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Седаныттан үлэн киһилээхтик салаллан истин. Үтүө күнү баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиэхэ кылгас тохтобул. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас оптуорнук ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кууруссаны сөпкө астааһын, кини туһатын, итиэннэ бэлэмнээһин албастарын туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Миинин оҥорон бараммыт, ынах миинин кытары буккуйуохпутун сөп. Даже балык миинигэр кытары буккуйуохпутун сөп тупсаран биэрэр. Маҕаһыыҥҥа кини атахтара кытта бар буолааччылар диye. Ону була коллаген бөҕөтө бар. Биир куруссаттан хас күөһү таһарыктын эбит. Наһаа үчүгэй миин барда, хоккуой барда. Күн дэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон аҕыс 94 2 19 22 62 нүөмэргэ интириэһиргиир ыйытыктаргытын ыыта, уруйа олоруоххутун сөп. Билигин өттө мин билигин ыалдьыттарбын билиһиннэриэх баарабын. Ол курдук ыалдьыттыы кэллилэр Людмила Степанова «Чарующие звуки древнего дерева» диэн бырайыак салайааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна, ону тэҥэ Туйаара Ксенофонтова Саха Республикатын култууратын үөрэҕириитин туйгуна, Бэрдьигэстээх оҕо ускуустубаҕа оскуолатын дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Настроениябыт хайдаҕый? Үчүгэй. Бу биһиэхэ атын хитте атын улуустан кэллэхтэринэ олус сэргэх буолааччы, оло үөрэбит. Бастаан тон хагалыах иннинэ бэчигэстээх бу оскуолатын туһунан кэпсиэххэ. Бэдьистэхтээҕи оҕо искусствотын оскуолата 1967 ыллахха тэриллибитэ. Ааспыт сылга биһэн биэс сылбытын үбүлүөйдээх ылбытын ылбыппыт. Аҕыс отделениеннан 14 класс үлэлии олорор. Ол курдук духовой отделение, народнай, үҥкүү, уруһуй, ону таһынан театральнай, фольклор, тэтини курдук отделениенан үлэлии хамсыы олоробут. Ото биһиги ону таһынан оскуолабыт иһинэн Егор Васильевич Потапов аатынан Саха национальнай инструменнарын народнай оркестра, Кылыһах народнай оркестра коллективпит иһинэн бу преподавателлэр күстэринэн бар. Ол да иһин буолуо, бу бүгүн кэлэн били олорор сүрүн сорукпут диэбит курдук биһиги буллаҕына улууспутугар Мария уонна Василий Мохнатевскайдар олорон, үлэлээн, хамсаан ааспыттара. Ол курдук бары билэҕит, Бэрдьиэстээххэ саха национальнай инструменнарын оҥорор мастерскай аан бастакыннан кинилэр бу арыйбыттара. Оннуттан биһиги хас биирдии музыкальнай оскуолаттан бары билэллэрэ булуо, били үп-харчы өттүнэн били инструмент өттүнэн тиийбэт, түгэммэт диэбит курдук онтон биһиги бэйэбит улууспутугар мастерскойдаахпыт уонна бу хайдах биһи ону туһаммаппытый диэн сылтан уоннаттан уруккаттан бу оркестрбыт да баар уонна ону халгыыттан оҕолорбутугар үөрэтээри диэн бу бырайыагы били толкуйдаан бу идеялаан саҕалаабыппыт. Уопсайынан да Горнай улууһугар бырайыак өттүнэн инники күөҥҥэ сылдьар республикаҕа инньэ диэн этиэххэ наада уонна оттон самое главное это бырайыак суруйуутугар идеята. Аха, идеята, ону оттон биһиги олоҕурбуппут бу именно Мария Васильевна уонна Василий Авсентьевич Мохначевскайдар бу үлэлээн ааспыт оҥорон хаалларбыт бу сахалыы тыннаах национальнай инструменнарыгар олоҕураммыт ити аҕалаабыппыт. Сөп. Ото халгыы чонотон проектпытын кэпсиир билиһиннэрэр булахпыт ти. Аата да этэринии кыдьык чарующие звуки древнего дерева диэн. Бу проегы буллаҕына биһиги 2021 сыллаахха суруйан ити Ил Дархан граныгар кыттан 512 тыһыынчаттан тахха суммалаах гран ылбыппыт. Бу проект буоллаҕына сүрүн сыалынан бу саха национальнай инструменнарын үйэтитии, эдэр ыччакка тиэрдии диэн буолар. Бу проекка биһи холобура баста сүрбэ биир сүрбэкки үөрэх дьылыгар маны көп түбэһиннэрэн бэйэтин үлэҕэ киирдэ. Ол кэмҥэ холобура бастакы оҥоһуута бу инструмент мастерскойбутугар заказ оҥороммут бу биэһэнчэ инструмены оҥоттордубут. Холобура буоллаҕына киирсэллэр биһиэхэ күпсүүр, туох оҥотторбуппут онно кылыһах альчин инструменнары. Онно буоллаҕына таҥсыыр диэн инструмены холобура реставрацияҕа баран оҥоһуллубуттара, өргүтүллүбүттэрэ. Онно буоллаҕына бу туохха Саамай бастакытын инструмент оҥорбуттара кылыһах бас диэн. Бу былаан Мария Василий Маганческайдар оҥорбут эскизтарын буланнар, ону хөргөтөннөр оҥорон биэрбиттэрэ биһиэхэ. Ол курдук буоллаана бу проект үлэтэ хаамыытынан оҕолор бу мастерскойга баран бу оонньуохтаах инструменнара хайдах оҥоһулларын көрөн, үөрэтэн, билсиһэн барбыттара. Саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри көрөллөр буллан тугун тириһинэ көрөллөр баран билсэллэр, көрөллөр. Онно буллан бу проектпытыгар өссө мероприятиялар бааллар. Холобура, бастакы мероприятиябыт оскуола иһинэн НПК буолбута. Бу исполнительство на народных инструментах история, теория, практика диэҥҥэ бу манна буолла оҕолор саха инструменнара историятын чинчийбиттэрэ, үөрэппиттэрэ. Онно били онно кыттаннар кэпсээбиттэрэ. Дьүүллүүр сүбэннигэр көмүскээбиттэрэ. Көмүскээбиттэрэ онтуойдарын. Онтон Ол кэмҥэ буоллаҕына бу оҕолорбут аны дьарыктаналлар. Холобура неделяҕа биирдиитэ, иккилиитэ били биһи оскуола музыкальный оҕо музыкальнай школатын преподавателлэрэ били волонтер буолбуттара. Оҕолору инструмеҥҥа үөрэтэргэ. Онно буоллаа кэлэннэр холобура анал били идэлээх преподавателлэрбит оҕолору били тус-туһунан инструменнарга үөрэтэллэр. Холобура, Күпсүүргэ үөрэппиттэрэ биһитини Баишева Лия Петровна, Алексеева Мира Петровна оҕолору уһуйбуттара. Кырыымпаҕа Күннэ Николаевна Константинова, Надежда Зиновьевна Брыжакина холобура уһуйбуттара. Кылыһахха, Кылыһах таҥсырга таҥсырга Александра Александровна Осипова уонна бу Кылыһах оркестр, народный оркестр халаяччыта Күннэй Клементьевна Ноговицына холобура бу струнный инструмент буоллаҕа дии оонньуур онно уһуйбуттар оҕолору. Манна төһө элбэх үөрэнээччини хаптыгытый? Бу манна буоллаҕына биһиги бу үөрэтэрбитигэр барыта алтан ча оҕолоох оркестр оҥорон таһаарыахтаахпыт диэн. түмүкпүтүгэр. Ожидаем. Тый. Маачы бу. Онтугайбытыгар ол туохтааммыт холобура эрчиллэ таарыйа индиэммит республика аһаҕас республикатааҕы сахалыы тойуга онньооммун тоойобун диэн эмиэ конкурс ыыппыппыт. Онно биэс улуустан кэлэн кыттыбыттара. Томпот очнай, заочнай диэн буолбут үһү. Онно Томпо улууһуттан, Мирнэйтэн, Уус Алдантан, Дьокуускай куораттан кэлэн элбэх баҕайы коллектив кыттыбыттара, эҥээрбиттэрэ, интэриэһиргээбиттэрэ. Холобура, инникитин эмиэ маннык ыытыаххытын сөп диэннэр сүбэлээбиттэрэ. То бэттээхэй баай дии били били музыканы музыкаҕа оонньооһун методикатын Хадары үчүгэй баай дии били холору бэйэм бараммын кырыымпабын оҥоробун онтон бэйэм оонньуубун наһаа үчүгэй дьоло үйэлэр үлэлэр хастар тухары араас кыта бу оҕо бу мелодияны матыыбы умнубат өссө оҕотугар даҕаны тириэрдиэ буоллаҕа. Онтон буоллаҕына холобура кулун тутар ыйыттан уже бу биирдилээн үөрэппит оҕолорбутун холбоон оркестрга айымньыны оонньуулларыгар бэлэмнэнии бар үлэтэ барбыта холобура да. Онно биһиги Ксенофонтов приглашение айымньытын оонньообуттара, оһуохай айымньытын оонньообуттара. Онно бу туохпут түмүгүнэн бэс ыйын бастакы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр таһынча били элбэх киһи көрдүн, иһиттин диэммит концерт оҥорбуппут. Олора бу оҕо оркестрын уонна улахан народнай оркестрбыт кыттыылаах улахан итоговый концерт оҥорбуппут. Сөп, онтон быйыл оннук тэрээһин былааннанар дуу? Отон былааннанар это иһин биир ичи оркестр биһиэхэ оҕо оркестра иһин биир баар буолар. Үлэлии турар буоллаҕа дии. Отчетнай концертаары сылдьабыт Бэдистээхтээҕи искусствотын оскуолата. Отаһылаайы иһин биир отчетнай концерттыыбыт. Оннуттан ол оҕолорбут ол былырыын били оонньоон баран хайаан хаалбаттарын курдук иһин биир онно оонньуохтаахтар. Ол произведениеларыттан оонньуохтаахтар. Онтон били статистика көрдөрөрүнэн ордук сахалыы инструменнарынан били ол кругокка кэлэллэр эбит дуу эбэтэр били биир пианино фортепиано скрипка диэбит курдук атын мировой диэххэ Оҕолор били биһи оскуолабытыгар именно киирэн баран ол фортепианоҕа иһинжэр оҕолор туспа бааллар булаачы. Ону таһынан ити биһи проектпытыгар именно онно любой холобура оҕону баҕалаах оҕону хабыахтаахпыт диэн ити буллаачы. Олин хас биирдиитник проект бэйэтэ туспа мероприятиялаах, онно бэйэтэ туспа аудиториялаах холобура хабар онно оҕолордоох буолар. Оттон оҕолор оттон астыммыттара Иккиэн сылдьыбыттара. Үөрэллэр этэ. Он кырымпаны ордук Ама кырымпа быһалаахтар. Ото хомуус игин. Бар Кырымпаны буоллаана үөрэппиттэрэ биһи бу пианистарбыт. Иккиэн били музыканнар буоллаҕа дии ол иһин. Пианист били преподавателлэр. Фортепиано преподавателлэри үөрэппиттэрэ. Оннотон эрдэ өссө мастер-класс лаһадьыппыт. Аха, Анна Ивановна Томскаялааҕы ыҥыраммыт. Проект Онно били ханнык баҕарар көрүҥҥэ бастыҥ оонньооччулар баар буолаллар. Дии ханна эрэ күрэххэ баран миэстэлэспит оҕолор игин оннук баҕар оҕолор баар буолаайаллар үөрэнээччилэр. Күрэххэ бара иликпит. Ити проект туоҕунан уох күрэхтэһии күрэххэ холобура кыттыбатахпыт. Антон эбэтэр били бастыҥ кырыымпаҕа оонньооччу номинациялар деген. Иликпит оннук били конкурска кыттар курдук баһылыы иликтэр буоллаадьи. Аха антак була били ол аҕыйах произведениени оонньотук бырадьи. Ол бу именно бу проектпытын олоххо киллэрэрбитин били көрдөрөөрү диэбит курдук. Ото хаамай хөрүнэ хаҕалааһын баар буоллаҕа. Хаҕалааһын баар, оннотон опсайынан проект хуруйааһына диэҥҥэ били биирдэ хуруйан баран холобура Ил Дархан буоллун, ити Россия Федерацията буоллун, киһи биирдэ хуруйан баран уу мин ылбатым, кыайан хапсыбатым, хуруйбат эппин иин диэн олох били ханаа түһүө суохтаах. Хайаан даҕаны били көннөрө-көннөрөҕүн, өсөһө-өсөһөҕүн, тупсара-тупсараҕын, ыытан иһиэхтээххин. Оччонтон сразу били кэлбэт буоллааччы, ким барыта сразу тугу да хатаабат. Аха, барыта хатаан бэйэҥ били тугу баҕарарын курдук хатанан испэт. Онон проект холобура хуруйаары сылдьар игин дьоҥҥо холобура үбэлиэхпитин баҕарабыт. Им биир идеяҕытын олоххо киллэрэр буолуох до конца били киирсиэххитин наада диэн. Биһи даҕаны холобура ыыппыппыт даҕаны ити проегы хуруйбуппут даҕаны ылбыппыт буолбатах. Ааха хаста даҕаны туруулаһан туруулаһан. Төхтөрүйэн. Онтон ити ааппыт аты уопсанан бырайыагы билиһиннэриэҥ иннинэ самай хүрүнэ идеята диэн аһарбытын дии. Ону бу аатын быһаарыахха. Древнего дерева чарующие звуки хайдаҕай? Бу чарующие звуки древнего дерева элбэх киһи үллээбит. Биһи буола уопсай бары биле үллээппит. Ол курдук Зоя Семеновна Корнилова диэн эмиэ народнай отделение преподавателя. Лиһдьибта кини буллаҕына эмиэ ылсыһан туран бу бырайыак хаҕалыныаҕыттан үлэлэспитэ. Ону то кини хаамай бу аатыгар хас биирдии то проектааннар билэллэрэ буолуо проекка үөрэниҥ даҕаны тардыахтаах аата проект били аата үчүгэй булуохтаах. Ону то бу чарующие звуки древнего дерева диэн именно биһиги били дьону хайаарбыт аатын хайдах эрэ гынаммыт наһаа элбэхтэ уларыппыппыт наһаа элбэхтэ инники бараргар оннооҕор чарующие звуки музыки диэн барбыт холобур били өйдөөтөхпүтүнэ кылгас соҕус дии онтон буланы дерево диэн буланы биһи сахалыы инструменнар барыта оҥоһуллар дибат уонна олох былыргыттан киирбиттин былыр былыргыттан уже биһа маны кэлэн баччааҥҥылы оонньуу сылдьабыт буоллаҕа аат токуйдурга эмиэ туспа били туох баай уустуктардаах Саама ыарахана аата диэччилэрде. Аата онтон оттон сыала бидини аатын уонна били тыый диэн били сэҥээрэ түһэллэрин курдук буолуохтаах. Болҕомтону тардыан наада буоллаҕа дии. Үчүгэй баайы ааттаах дииллэрэ киһи бөҕөтө диир. Сөп. Чону хомус баар диэтибит, кырыымпа баар диэтибит, өссө ханнык интэриэһинэй музыкальный инструменнар бааллар? Дьаҕалар бааллар. Дьаҕа. Таҥсыр, кылыһах, эмиэ көрүҥнэринэн арахсаллар олор. Күпсүүр араастара. Күпсүүр араастара. Интэриэһинэй диэн били хомус маастардара холобура хомустарын оҥороллор, онно барыта били тыаһа хатыламмат диэн. Ди ону үчүгэй диэн холоро үөрэнээччи бэйэтэ кэлэн кырыымпа оҥорор, онно ханна даҕаны суох Үөрэнээччилэр кэлэннэр холобура били хаҕалыныаҕыттан ити проект хаҕалыныаҕыттан ол мастерскойга баран тэҥҥэ били көрөллөр бу. Оҥоһулларын, историятын үөрэтэллэр. Онон буоллаҕына били кыттыгастаах курдук буолаллар бэйэлэрэ. Сөп. Кэлэн ылдьытаабытыгар махтаныах баҕаран бу проекка толох дьэ өссө сайдан дии, кэскиллээх буолун диэн. Бүгүҥҥү күммүт үчүгэйдик аастын, итиһилээхтик. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлээтибит. Аҕыс 94 99 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрдээх. Көссүөххэ диэри.